Ebade hang aro mojumot udiye. Ebade hai aro tajumot udiye. Uttor hoccheng. Thogaide hobor paj, ene pagara gorede hobor paj, je ta pagot poroj. Pagara gorede hobor pang, thogaide hobor pang, more beiman gorede hobor pang, mui je ta pagot porong. Uttor hoccheng. Ibe Changma dago hoda probab bakkobo ekkore adjust dole dale mile. Bap bei ma bon lok, ei hoccheng agaboyo girossoi haide hobor pai, agaun sini sini gome dale amile jul hai bara suji hai. Hintu je girosso jumonot udi. Sei babe bap bei ma bon lok, ecche hoccheng agabo loi sei dago hoda probab bakkobo mile selunge adjust motamoti mili jai oi. Ebade hai bele aro tajumot udi. Ebade hang muiyo aro mojumot udi. Tar mane hoccheng aga. Te solar pododo manjor donondin jibonot manjor hodokkani hettere se babotte gudi jai. Ebade tare thogai aro ta pagot pore. Ebade tare beiman gore, je ta pagot te puri jai oi, no ade, ta pagot no ade, Changma hodai ai de. Te senottei judi thogai ta pagot no ade, je ao oj gurinei, oj gurinei ta pagot puri jai oi. Te eyo haide hobor pai, iya, hoccheng agaboi, ei hoccheng agaboi haide hobor pai je girosso jumot udi. Te manjor jibonot solar podot iyeni obode lagat pabi oide je. Hajei, hoi jaide hi jibonot hoi poide samu lammoj, hoi pogono pide heyoj. Bana hi paribarik otte bojeye bap bei ma bon lok? Noi. Mui mone goronge, ei solar podot dukkene ulle jenei, nok ulle jai song, nogor, ei sam sulo jai song judi berene berene duj hade, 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 hade ja uj boje, siyeni ajol giyan pa jai. Mui mone goronge bap bei lok siyan. Mane indi benda he, undi jadi he, undi meja he, undi thela he, ja hiju giyan lab guri pare, tare giyani lab gorana mui mone goronge ai de. Senottei aro ekkan agede, ei sunyo hoda loi doniye berana hoda ekkana guri hong. Te muiyo sunyong, ei hoccheng agabo nahi, hendekke guri hele jondis bocchono gom oi, boiddo loge hoyon, mui hobar hobor no pang, mui boiddo noi. Te sunyo hoda loi duniye berana, mui sinde goronge sene, suni sunoi gob dena, ar nije buji bujai gob dena, bojan bekkom age. Te bekkom hindekkiya, mui judi hoito sunine suni siyen ekkena betikkorom gorongor, ekkena ole mui hoi no janongor. Hoito ekkena ole bekkongor loi. Se nije bujinei judi gob di palle, siyeno dokker ar uttom mui nei bili mone gorong. Bap bei ma bon lok, jibono hale jiyeni uj buj pebatte ole amattun ijebe theborok ha poribo, thoga ha poribo, ar jindi pai duj mara ha poribo.